peb yuav puas zoo, yam twg tsis zoo peb yuav sau lawm, peb yuav coj dab coj qhua peb yuav sau vij sau, sau dab sau npog, muaj ntees dab ntees qho los peb yuav sau, muaj vij sub vij sw los peb yuav sau, yuav puas nrog lub xyoo los mus. Sau ntees ploj ntees tuag, ntees ntsoj ntees ntsuag, deb tag deb tawm, hmab zoj tes duav zoj taw, ntaub ploj ntees tuag, ntaub ntsoj ntees ntsuag, vij kub hnyiab vij kub hnyuv, vij ntsis ntaj ntsis pom, noj yeeb noj tshuaj los hnub no yog hnub tim cob lawm, sau lawm. Yuav sau mus rau zaj ze, sau lawm zaj qho, nrog lub xyoo los mus ib txhiab ib txhis, cov vij tsis pub tawm tuaj, tswv tsis pub tawm los. Hnub no sau saum tub saum nyab saum ntxhais saum vauv saum me tub me nyuam, saum niam saum txiv saum kwv saum tij, tus nyob qhov twg yog peb cov yaj cuaj txi peb sau mus lawm. Tej ntxhais tej vauv yog Hmoob Thoj pom Hmoob Hawj pom Hmoob dab tsi tuaj ntawm no los peb sawv daws sau, sau vij sau tswv sau dab sau npog, yam twg tsis zoo, sau nrog lub xyoo los mus rau zaj ze zaj qho, npho mus kom ib txhiab ib txhis tsis muaj lawm. Npho vij npho tswv sau dab sau npog sau peb yeej peb hmab ntawd tas lawm, ntaub mob ntawd zaj ntaub mob ntawd. Cov vij mob o tes o taw pom, mob siab mob ntsws pom, mob ub mob no los hnub no yog hnub lub hlis cob lawm, yog sau nrog lub hlis, sau rau cua, cua sa rau hnub, hnub xa lawm zaj zog zaj qho, nias nkaus rau daim av luaj mus kom ib txhiab ib txhis, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Peb sau mus rau zaj ze zaj qho, sau mus lawm, mus laib na cov hluas. Nrog xyoo tshiab noj qab nyob zoo, thaiv mus los tsis ntsib kev phem kev tsis zoo kev ploj kev tuag los kom tsis txhob muaj. Peb hu nej tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom kiv tsoom tub tsoom nyab, sawv daws los nrog lub xyoo tshiab lawm, kaj ntug tag kis xyoo tshiab, tus mus qab roob los los txhij qab, has los los txhua, mus yos qhov twg lawm los, mus ua dag ua zog rau mab teb sua chaw thaib teb qhov twg los hnub no los lawm, sawv daws los vaj los tsev, xyoo tshiab tuaj lawm, dej tshiab thiaj tau noj, qav tshiab thiaj tau haus, mus dab tsi thiaj dab tsi, khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv kub kom yog kub, ua lag ua luam kom tau, tuj tsiab txhuv kom puv nkuaj, qoob loo kom puv txhab, kom noj tsis txob haus tsis txhawj. Sawv daws los, los hnub no, hnub no yog hnub zoo lawm, peb hu ib suab hu mas sawv daws hnov lawm mas los lawm. Tag kis los mus qaib lawm, noj tsiab peb caug. Yog ib hnub zoo na, xwb xyoo laus tag rau hnub no, xyoo tshiab tawm tuaj lawm os. Kuv yog Yawg Koob lawm, kuv ua kaus roos nej sawv daws. Kuv yuav cheb me plaub me ntug me xaiv me lus, tus hlob tus yau kuv cheb kom poob mus os. Vij sab mob, nej los kuv cheb tag nrho. Los swv sab ntseeg, tsis ntaub ploj ntawd tuag, ntaub ntsoj ntawd ntsuag, kuv yog Yawg Koob kuv cheb kom poob mus na. Tsis pub hais tus hlob tus yau os, kuv tsoom tub tsoom kiv, kuv xeem Yaj ib cuab roob ib cuab zaj. Hnub no xyoo tshiab tuaj, yuav thaiv kom neb noj qab nyob zoo nawb. Ua neb plig tag nrho ib zej tsoom sawv daws tuaj txhij tuaj txhua, tus hlob tus yau tuaj txhij, es ib leeg ib leeg pub tub pov rau neb kom neb noj qab nyob zoo tau kom neb yam dab tsi na mog. Ces thiab zoo los neb yog ob tug ua tiav coj dab tuav qhua tua tag nrho peb ib zej tsoom tsis tag li no lawm. Tshuav ntawm lub hais tias peb tsev Hmoob Yaj ces nim no yeej yog neb tag nrho tsoom ntxhais tsoom vauv los yeej yog neb muaj qhov zoo ces nyaj yuav nyias yuav ntsiag nyias tos, tab sis txog qhov phem ces yeej ntim tawm ntuav. Neb yog ib lub kaum kiag ntag, yeej rooj tag nrho rau sawv daws ntag, kev dab kev qhua los roos.